Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u iyol man awambe a Tor wase Yesu Kristu. Ken inyom i ca, se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv Zua, sha zwa u Reverend Justin Ahor. Yô, se ver ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian we lu sha ataratar, ayange 19 ken inyom i 2022. Ekelesia u Katoliko ken kpentar u Nigeria ngu eren zegeiniongo i Corpus Christi, inja na ka iniongo i iyol man awambe a tsian a Ter wase Yesu Kristu je la. Kera cii yô, zegeiniongo i iyol man awambe a Yesu Kristu a tsian ne, ekelesia u Katoliko sha won cii ka a er iniongo ne sha tom u 4 ken Lahadi u icighan utar ken môm, u ka i yila er The Most Holy Trinity Sunday la. Inja na yô, ka tom u 4 u akaa ken ijime je la. Kpa ubishop mba ken tar u Nigeria ve nenge nahan er, doo u se mough iniongo ne sha iyange i tom u 4 u akaa la, se va a mi ken Lahadi u nyian, vea hemba kuman sha icivir i icighaniyol man awambe a Tor wase Yesu Kristu ye. Ka sha ci u nahan ve, se kera er iniongo ne sha tom u 4 u akaa ken ijime la ga, kpa se va a mi ken Lahadi u nyian je la. Nahan nyian ka Corpus Christi Sunday, Lahadi u icighaniyol man awambe a Tor wase Yesu Kristu. Hen a vese mba Katoliko yô, iyange i nyian ka icighan zegeyange her vese, sha ci u hanma shighe u se eren zegeiniongo i iyol man awambe a Yesu Kristu cii yô, ka a umbur se er ka itine i kwaghaôndo wase u mba Katoliko je ne. Sha ci u Yesu Ter wase na se iyol na man awambe na a tsian ne, sha ci u a lu kwaghyan u iyol yase ken sha iyol man ken jijingi kpaa. Shi ken Ivangeli i Orjighjigh Yohane, ityough 6 hii ivur 41 la, Yesu iyol na kaa a vese er, anti or u nan ye iyol yam man a ma awambe am ga yô, nana lu a uma ken a nan ga. Sha nahan yô, icighaniyol Kristu i se ye ne, ka una lu mhii man mkur u kwaghaôndo wase u mba Katoliko ye, ka i yila ken zwa u Nasera er the source and summit of our Christian life. Akaaôron a ase ken Bibilo ken sev mbu nyian cii nga ôron se kwagh u bredi man wain u una va tile sha ityough ki iyol man awambe a Yesu Kristu ken hemen la. Ken kwaghôron wase u hiihii u se zough mi ken takerada u Genese, ityough 14 hii ivur 18 zan zan 20 la, Melkisedeki va a bredi man wain, a va er msen a na Aberaham iveren, Aberaham kpaa kimbi môm ker u 10 hen pristi Melkisedeki sha akaa a a zua a mi ken uma na cii. Ken kwaghôron u sha uhar la, Paulu apostoli ôr a vese ken washika u hiihii u a tindi hen Mbakorinte er, kwagh u icighaniyol man awambe a Yesu Kristu u se eren ken mbaadua asev sha hanma iyange ne, lu kwagh u Yesu iyol na er a mbaapostoli nav, shighe u a tema kwaghyan u masetyô a ve yô, a tôô bredi sughun Aôndo yô, a na mbahenen nav, kaa er ve ngohol ve cii ve ya, shi a wa ve kwagh gbar gbar nahan er ve eren kwagh ne sha hanma shighe cii sha u umbur en. Sha nahan yô, mmer u se lu eren iniongo i iyol man awambe a Yesu Kristu ne, a umbur se zegekur u Yesu iyol na kpe sha terankon sha ci u se se zua a uma u tsôron yô. Ken ivangeli yase i zua a mi ken Ivangeli i Orjighjigh Luka, ityough 7, hii ivur 11 zan zan 17 la, Yesu na ikpelaior kumba ngeren ior 5000 nahan, i wa kasev man mbayev ker ga, a na ve kwaghyan sha ikpen bredi itian man ishu ihiar, man ve ya kwagh ne je negh kuma er akese 12 nahan. Nahan ken kwaghôron u hiihii la, Melkisedeki va a bredi man wain her Aberaham. Kwaghôron u sha uhar la, Yesu na mbahenen Nav bredi man wain. Ken kwaghôron u sha utar, Yesu na ior ikpelaior 5000 kwaghyan sha ikpen bredi itian man ishua ihiar. Nahan ma kwaghôron u se ungwa nyian cii yô, ngu ôron se kwagh u bredi u una va tile sha ityough ki iyol man awambe a Yesu Kristu ken hemen yô. Aluer se umbur tsembelee yô, ken ikuryan i tse la, ieren i Aôndo vea tsombor na ônov mba Iserael ken tar u Igipiti, shin u kuma un u duen a ve ken tar u Igipiti man van a ve ken tar u Kanaan yô, Aôndo kaa a Mose nahan er, a kaa a ônov mba Iserael yô, hanma or nana kôr iyôngo, gayô ivyo, gayô bua hen ya u nan, nana sôngo iyôngo la, i ker awambe na hen gbande, i jighilii inyam la i ya vough vough, i gema i tôô awambe la, i shie sha ikpande hunda i ônov mba Iserael cii. Sha er shin ortyom una due tugh u sôngon ônov mba iundan mba Igipiti yô, una va nengen a awambe sha kpande u hunda u ônov mba Iserael yô, a avegh, a yem ken hemen yô. Kwagh ne lu ikav i tesen i er awambe a ivyo shin awambe a iyôngo man a bua a war ônov mba Iserael ken tar u Igipiti nahan, kape awambe a Oryiman Yesu Kristu man iyol na i va war se sha akaabo ase ken ikuryan i he je la. Tsô ior mbagenev ve gba pinen er, i nan ve gba pe Yesu a na se iyol na man awambe na er se ma? U yan iyol man man awambe a Yesu Kristu a tese jighjigh wase u nan ken Yesu Kristu. Sha nahan yô, u yan iyol man man awambe a Yesu Kristu man u nan jighjigh ken Yesu Kristu ka kwagh môm. Nahan aluer se kaa er se mba yan iyol, shin se mba man awambe a Yesu Kristu, shin se na jighjigh ken Aôndo shin ken Yesu Kristu yô, se mba ôron kwagh môm tseegh. Ka nahan ve, shin u ka se nenge a bredi man wain sha atse a nande nar a Aôndo yô, ka a umbur se zegeician nagh ku yan Yesu iyol na na sha uwo u Kavaria, u nan uma na kpen sha ci wase, sha er una haa awambe na a war se sha kwaghbo yô. Aluer awambe a ivyo, awambe a iyôngo, man awambe a bua wase ônov mba Iserael man war ve sha ku ken tar u Igipiti yô, ma hide awambe a Aôndo iyol na a kera war se sha asorabo ase ga ye? Awambe ka uma jim jim je. Anti or u nan lu a awambe ken iyol i nan ga yô, nan fatyô u lun uma ga. Sha nahan yô, mye u se lu yan iyol man awambe a Yesu Kristu ne, ka uma u Aôndo je se lu nyôron a mi ken uma wase la. Ivangeli yase i nyian kaa a vese nahan er, shighe u Yesu koso ikpelaior ior 5000 sha ikpen bredi itian man ishu ihiar yô, a vur negh her kuma er akese 12 nahan. Teacher wase, Professor Abanuka kaa nahan er, ka akese 12 a yange negh her la ve, se tôô se lu karen ior sha hanma iyange ka se yila er ka iyol Kristu ye. Sha ci u er shighe u yange Yesu koso ior 5000 sha ikpen bredi itian man ishu ihiar la nahan, kape hegen kpaa se lu koson ior sha iyol man awambe a Yesu Kristu ken Icighan Eukaristia sha hanma adua je la. Man er yange iyol ne i negh her kuma akese 12 nahan, kape nyian kpaa iyol i Kristu ne i fatyô u yinan ga je la. Kwagh ne ka zege kwagh u kpilighyol man iwua her a vese Mbakatoliko. Sha ci u Aôndo nenge se kuma u yan kwaghyan u mbatyomov mba Sha. Mkaanem ma Yesu a ôr sha kwagh u iyol man awambe na ma taver, sha ci u Yesu kaa a vese er, anti or u nan ye iyol yam man nan ma awambe am ga yô, nan ngu a uma ken a nan ga. Hanma shighe u ka me hen sha mkaanem man yô, mliam ka ma hanma ashe. Ka ma hanma ashe sha ci u milion Mbakatoliko sha won mba ve ye iyol man awambe a Yesu Kristu ga yô. Her la tseegh ga, shi mliam ma hanma ashe sha mbala mba ka ve ngohol iyol man awambe a Yesu Kristu ne a asorabo iyol yô. Sha ci u ngohol iyol ne a asorabo iyol yô, guda u ngohol i ga jimin cii. Shi mliam ka ma hanma shighe, a mbala kpishi mba ka ve kaa er: Mo yô, me fatyô u ngohol iyol i Kristu sha ave a fada ngun ga. Me fatyô u ngohol iyol i Kristu sha ave a fada ngun ga, sha atôatyaa a ve lu a mi ken asema ve yô. Kpa se umbur nen ser, ka iyol i fada se lu ngohol ga, ka iyol i Ter wase Yesu Kristu, man shi ngi sha ci u mkpeyol u uma asev, ka sha ci u mkpeyol u mbafada mba ve lu nan se la ga. Orjighjigh Augustine kaa a vese nahan er: "The validity of the sacrament does not depend on the holiness of the priest." Inja na yô, mgem u iyol man awambe a Yesu Kristu ne, ka sha tahav mbu mbafada shin jighjigh u nan u mbafada tseegh ga, kpa ka Yesu iyol na a soo u nan se uma na, vea ne mbafada tahav mbu guman bredi man wain ne, ve hingir iyol man awambe na ye. Yesu gema tahav mbu van a na hen ior nav wa sha ikev i mbafada. Nahan kwagh ne man ayange se u ngohol iyol man awambe a Yesu Kristu ga cii, man se lu a jighjigh u nan ken Yesu, u a lu van her vese sha atse a nande nav sha ikev i mbafada ne sha hanma iyange. Se ngohol nen iwua i iyol man awambe a Yesu Kristu ne a ishima i môm. Se civir nen Aôndo a asema ase cii, se de nen van hen Icighan Iyol i Kristu u va civir man wuese ga, sha ci u ka kwagh a ne se uma u tsôron, ka kwagh a tese se er Aôndo soo se, ngu ikua ikua a vese, ngu koson se sha iyol man awambe a Wan na Yesu Kristu, sha ci u se zua a uma u tsôron je ne. Anmgbianev ken Kristu, se pine nen Aôndo ken sev mbu nyian, a wase se er se kav kwagh u Icighan Iyol man awambe a Wan na, sha er se er kwagh ne a jighjigh u nan yô, se kpa se va kuma u nyôron sha tartor u Aôndo a ver sha ci wase la yô. Bem a lu a ven cii. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Justin Ahurjeni. Aôndo a lumun yô, a za hemen u kuran se, man a taver se asema er se za hemen u pasen Loho u Dedoo u se ungwa ne yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha u Lahadi a doo.